So you have decided to send me to the devil's mouth. Think I'm making fun of him? You think I'm joking? Where is my brother? Man, I said I don't know anything. Aiyo, isso é louco, bombo. Não há, não problema. Gunha é bem mais complexo. Badavana, mas badavana. Olha, senhor, dizer a não mandar um burro burro. Eu cheguei a falar na voz. Batuja, seguro batuja. Gonna rest
trust my eyes, 'cause I know this time tomorrow there ain't gonna